Hai semuanya, masih seperti biasa ya teman-teman. Aku lagi kasih makan burung kesayangan aku nih teman-teman. Tapi kali ini aku mau ajarin kedua burung aku ini pakai peluit teman-teman, supaya dia lebih peka terhadap suara peluitnya. Lihat deh, burungnya lahap banget makannya. Aku jadi senang banget. Aku lagi ajarin WTM. Apa itu WTM? Walk to me. Lakukan terus berulang-ulang ya teman-teman, agar burung merpati kita itu paham apa yang kita arahkan. Kita panggil pakai peluit supaya dia mau mendekat. Gitu teman-teman. Semoga aja perkembangannya jauh lebih pesat. Amin.